1, 2, 3. Close your eyes, Mama. Close your eyes. Close your eyes. Huh? Huh? Happy ang baby. Ganda? Ano yan? Wow. Happy baby. Happy flower. Lava. Happy? Baby? Happy? Happy ang bebe. Happy? Asa Christmas light? Ayun. Asan pa? Yung Christmas light, asan pa yung mga ilaw? Asan yung beautiful lights? Wow! Happy po! Tondo! O, kiss mo si Papa. Madaming kiss. Surprise ka? Surprise? O, power Ganda? hug mo si Papa. Tama ko ito. Tama. Power hug mo si Papa. Ha? Power hug mo. Baby, tama baby. Power hug mo si Papa. Ay, si baby. Baby. Saan? Power hug mo si Papa. Lalingi. Power hug mo si Papa. Dali. Happy? Power hug mo si Papa. Ooh. Danda. What? Danda? Oh, si God. Danda, danda, baby. Ooh. Happy? Eh, happy. Smile, smile. Smile ka muna. Smile ka muna ka, mama. Happy? Ano? Happy ikaw? Happy? Happy? Patingin ako happy. Gustuhan mo? Wow, gustuhan Bobby. Ayun, flowers oh. Oh. Flower. May flowers ang Bobby. Flowers. Whoop. Dito ka, dito. Kapo ka muna dito. Picturean lang ha. Bumalikot. Picture. Thank you, mama. Picture tayo. Oh, gumawa ka. Picture tayo. Ano? Lalabas ka na? Lalaki ka dyan. Bye! Bye! Uy, hindi ka makakahinga. Grabe. Labas! Hindi ah. Say hi to Papa. Ilang taon ka na? Ano nga ulit? Ay, ano,